Тоді правів Дуняша утеків. Оти хоча де туди була. Під кругом-то плякане скот дорили. Вдихшеньків. О, доріж, до тольрой тям гоптаю. Ой, змір'я ти, воняш. Поли льова? Йо. Паймеш тис. Еле сад отдай. Ням. Окей, регу. О, прав кивну то спорти ту. Пай чури діду, ну кешту? А, окей. Футам чик Реалі Ністре плюс. Футам чик Барселона кадр плюс. Fute de tătea mistră plus. Pe șaca. Pe șaca, la, pe șaca. S-a de coeficient de pies. Fute de vieți. Are fute să cam uliec tu, fute de ce am și cont de mă jur. Cam uliec tu, cam. Are fute de doliec până cu de... Pă fute de ieri, vede, schimșa zonă, ieri, vede, vede.